Yes. Selisipathela be-agriculture. Hayi. Mahlalela. Akumlandisele Ibaba Mahlalela. Sibuye lapha ngodaba olukhulu. Antu yakwazi ukuthi wena wathi umntwana egangeni. Umntwana egangeni? Nguye simlethile ngumntana nakho lo wamthiye egangeni. Mama, liza muthi. Umntwana umntwana lo uzalwa ngumangweni phesha komfula lapha. Antu yakwazi uzabuza wena usazi njani. Kanti awungakhonjwanga lapha. Ikiwa le. Antu awukhonjwa umkazana lona uyangikhombanga. Uyangikhombile kanti nguye phela umntwana wayo kanti awuchiya antu wachi umntwana lo kuye. Uzalwa ngumangweni lapha? Uzalwa ngumangweni. Wena mfana uzalwa ngumangweni? So bathe mina ngokwabakho? Straight. Yikho size lapha. Ayo mina nginje manje. Lokho ngathi ngoba kanti unitholela abantu bazalwa ngoba. Angela phela ukuthi ngisulu. Kanti uyabona. Lokho kuba nsundu lokho utholakale emzini oyisiso noma singaya ku DNA. Uhambile ukazana lona wathi uhambile wayenza i-DNA konke everything kuyazakala njona ngibona nje ubuso bakhe lesingasabantu mama abantwana laba vele silabe emakhaya bakhona ezindlini ayisiku ukuthi mbethu ababuya bevelela kanjani basuka kuwe khangela impumulo yakhe khangele yakho konke nje khangela nje umbala nje kuphela mama ngithi eqinisweni akulakhiwe ngifuna ukuthi ngikhuluma usho umntwana zakhalela ukuthi wamphika hayi mani selisengaselihlaselwe baba kade ngithule ndilalele elikukhulumayo ku make sense umntana yilizibulo umkamilo ngumkakho kodwa yilizibulo lakhe yibo akula mntonje yibo igeneration yabo yonke awukaze kube lo manje sekhona ke lingaqali ukuthi kuphina ngento esingayenzi wayesekhule wazi wabangaka wayebengamfisanga emncane sabuya emncane esasithwele samswela umahlalela Mahlalela angisho kwathi ngumntwana wakho oqala lo njobana lo nkosikazi wakho walinga labantwana nguye umntwana wakho ukungabi labantwana kwethu kungena ngathi kuwe baba kungena ngathi kuwe ngithola ukuthi asisisaneni ngezelela ukuthi uye yedwa mana mbijana ngoba ngathi point yabo nyabathola sokuthi ukuthi amakharata kini iye ngiyabona nkosikazi ukuthi uthi ngimuhle uye lo mntwana lo uyabona ifollow manje into engizifollow manje uyabona ezifolonywa yini ubufakazi bona ezifolonywa yini kungangaki sho singayizo sebele imbombosile so already kusekhona selifela lapha dala ngikharuza lapha sinembamba yini manje selingithethisa phela lapha nguye lo selingithethisa licala lami ukuthi ngiza lapha licala lami yala ngizama ukubeka ngesimo liyangithethisa phezulu kwakhokha liyabufakazi bokuthi wena lawe uyathethisa usithi umntwana lo kwala mntwana mina lindena ngabe ngikhuluma lana mina le yami ndu asisifanele hayi angifuni mina ukwenza zwana umguni balayo umntwana yebo and it's luck ukuthi uthola umntwana othi is a blessing uNkulunkulu abekhangele wabona ukuthi wena wayefuna ukwenza ikhiwa kuhle futhi zwana wasethatha amakhiwa lana wafaka ngaphi emzimbeni then mina semfollow man amakhiwa ungaba lenhlanhla nkosikazi sizakhipha ikhiwa la lingangifaki into engazaziyo ngiyakutshela lingangifaki into engazaziyo abantu abaphila leli kuze albinism bathi bazalwa phela bazalwa ngabantu baba ubufakazi babo yini ukuthi ngowena umntwana umfana ngwami likubona ngani ufanana iresemblance khangela impumulo zawo lizibona zifanele uhlukene umbala ngiyabona ibhizinisi bisala khangela sakho mbona nansi lemzila nansi asiyo khangela lo ufitshane ayikho vele mina ngumahlalela umahlalela ungahlupheki ngeblack zwana ungahlupheki ngeblack and white ungichithela umuzwami ngikho ukulandile khangela uyabona umuntu wami kathi uphikisana manje uphikisana khangela imizila le lo usuka ngapha lo ngibone kudala mina baba ngihlelile nokweminyaka emingaki lifuku ngitshengisa into engiyibone kudala somntaneni and yazi khona apha mama Ndevanandi baza kunya elayinini
bazabona emzini wami sokuyi-black and white mawusukuboneke mahlalela khona lokho uthi uzasinceda uyakuthuma lawe esengicedefana welcome So mama lizochutha bolele khona ihlompu hlala phansi hlala phansi hlala phansi hlala phansi sicela right uthatha bakho umtshengise sibabone thatha bakho sibatshengise why lisithi alikwazi ukuthi angilapha why lisithi ngimtshengise sizokhona lapha lathi bese why lisithi ngimtshengise abantu yikho phela hayi mina angifuna ukudela emzini wami mina lephuma ligijima hayi asikudeli ngitshela phuma ligijima lebadala lingakazi silethi izibulo likaMahlalela hayi izibulo lokwenzani uzuzela umfana hayi akilingithulele mina lathi siphume emzini wami sijayela ngathi Sambe la yini kabone abona umuzi wakho umtshengisele inkomo mahla asibuyele khungela ngenkomo yakhe uyise semthini kuhle